Sebelum gue ngomong, gue mau nguyuh kopi dulu. Karena gue nih ya, hujan udah 2 hari kagak kelar-kelar. Pusing deh. Cucian, oh no, udah 2 hari gue jemurin malah pada demek, sampai sekarang masih demek gue aja. Kesingkap-singkap bae air murun. Air hujan, air hujan ngerecek gue kagak ada udahnya segalinya, sekalinya berhenti kagak ada penter-penter acan. Apa teduh gue aja. Udah karena mentong pada ngayap dulu. Cucian yang belum pada nyuci, kalau gue mau udah telanjur nyuci ya. Udah pada dijemurin. Karena sekarang masih demek gue sampai sekarang. Gue bingung buat besok ini gue begawe pakai sempak mana masih pada biasa, masih pada demek. Tapi besok mah kering kali. Yang belum pada nyuci udah entong, entong nyuci dulu. Sempak mah makanya udah diputar-putar gitu dulu. Hari lu nyuci kagak kering habisnya jemurin. Mending angguran kita pada ngopi, mending lu pada goleran ngopi. Ngayap apalagi, ngapain lu ngayap ayap, ayap ayap kan. Di luar ge hujan apa ngerecek bae, pakai jas hujan ge percuma. Kelebes mah kelebes di dalamnya. Gue pakai jas hujan, jas hujan. Udah ganteng banget pas sampai lokasi kejadian, besono gue sampai demek, baju pada kelebes sama gue aja. Udah mendingan pada ngopi, minta lu pada udah kawin apalagi lu. Minta sama bini lu ono, seduh-seduhin kopi. Bari goleran, lu pada bari main tabuk-tabukan atuh. Laki bini. Tabuk-tabukan yang romantis ya, tabuk-tabukan lantaran ngomongin be utang pinjol belum pada kebayar. Ongko besok-besok nih jadi biasain main pinjol. Kalau lu udah pada telanjur pinjol, lu pikirin apa gimana bayarnya. Tapi kalau lu belum pada kena pinjol, jangan segala coba-coba. Jadiin pelajaran. Banyak banget orang gara-gara pinjol no, ayo pada stres-stresnya. Belum lagi yang pada punya banda, pada hilang-hilang itu banda. Mobil lah, dia punya mobil sekarang boro-boro. Motor ya, kuatan kagak ada bensinnya. Dari tadi hujan ngerecek enggak, gue mau ngayap ya. Jadi kasih bayi air. Jadi kayaknya bersyukur ya, dimana-mana pada kekeringan.